ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាមកកាន់ឆ្នាំគ្នាជីវិតទីសាថ្មីហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំយកគេវាមិនថ្មីប៉ុន្មានវាចិនយូរហើយវាថាខ្លះយល់រត់យ៉ាលីចឹងយកមកនេះគឺខូនផ្កាយច្រើនហើយមានថាល្អលេងហើយពេលនេះដែរវាដូចណាស់លេងមួយខូនមានដោនច្រើនមែនតើយ៉ាដល់100មីលីយ៉ាហើយខ្ញុំចង់មិនខលមកខ្ញុំយកនេះលេងនេះទៅអ្នកបែតមកស្គាល់ខ្លះ Royal មួយហ្នឹងយ៉ាហើយណាមួយវាជាហ្គេមអ្នកបឆោហើយខ្ញុំមិនដឹងពេលថតវីដេអូវាឆោតាមហ្នឹងទេតែមើលឲ្យតាមមើលសិនយ៉ាហើយមុនចូលដល់វីដេអូខ្ញុំនឹងចុច Like ម្នាក់មួយហើយអ្នកតែមិនតមក Subscribe Channel របស់ខ្ញុំមិនចុច Subscribe ផងដាក់លូកដឹងហ្នឹងអាហូកដឹងយ៉ាហេស្គាល់អាហូកដឹងយ៉ាតាហើយខ្ញុំចូលទៅដល់វីដេអូហ្នឹងទៅខ្ញុំមុនចូលដល់វីដេអូខ្ញុំភ្លេចមិនគិតទេគឺយើងបើកប្រអប់មួយសិនខ្លួនគេដាក់ឲ្យបើកយើងបើកហ្នឹងទៅញ៉ាបាន18កាញ៉ាបាននេះនេះនេះញ៉ាបានធ្នូមួយទៀតញ៉ាបាន3ឆាតឥឡូវចុចតាមគេសិនបើថាមិនទុំដល់មកភ្លាមរីខតភ្លាមមួយថាថ្ងៃហ្នឹងអត់បាននេះ line down game មួយទៅគេ down ហើយដល់មួយថ្ងៃទៅវិញដល់ហើយខន slow ហ្នឹងឯងប្រហែលជាមកពី down ឯងនេះដល់យើងចូលទៅ battle ទាំងអស់គ្នាដល់យើងលេងវាហ្នឹងអូហាគឺវិញគឺវាងាយស្រួលឥឡូវដាក់ចៃអែនមួយទៀតចំដាក់នេះសិនចំចំគេដាក់មួយដាក់ដាក់គេសិនយើងដាក់នេះនេះខ្ញុំមិនកំពេចអាហ្នឹងអស់យ៉ាអាហ្នឹងគឺសមាលីមែនតើជាមួយនេះដាក់នេះមួយទៀតខ្ញុំឲ្យចាញ់ចិត្ត gamer ដាក់នេះមួយទៀតយ៉ាខ្ញុំមកចាញ់ចិត្ត game ដាក់នេះមួយទៀតយ៉ាវាយដាច់អីហ្នឹងវាយដាច់ដាក់នេះមួយទៀតគឺ game ទី1ទី1គឺហត់ស្រួលស្រួលនេះនេះគេមិនឲ្យបាក់មួយក៏មិននេះទេហើយដាក់ចៃអែនមួយទៀតយ៉ាមកថាយើងអានេះគឺទីមានទឹកមានអីចឹងឥឡូវខ្ញុំអាខាប់រយយ៉ា my god លោកខាងគេដាក់អីចង់ចូលអីចង់ចូលអត់មានអត់ចូលយើងត្រូវការពីវិទាយើងនេះគឺវិទាយើងឬកន្លែងស្ដាច់នេះព្រោះប្រហែលជាមានអ្នកស្គាល់ច្រើនអីដូចលេងហ្គេមដូចលឺយើងស្លេងខ្ញុំហើយខ្ញុំខកអត់មានពាក់ខាវាអីទេប្រហែលជាស្លេងណយមួយក៏អីនេះលឺសុគំនេះសំទោសនេះជំនន់មិនស្លេងលឺមិនអីព្រោះថាខ្ញុំអត់មានពាក់កាឥឡូវយើងបានពៀនពៀនគឺនេះ3ហើយ winner winner យាអូខេរ៉ាញ់ណានឹងបានឆែកមួយទៀតអូបានឆែកមួយទៀតហើយ5 second នឹងគេនឹងឲ្យយើងបើកយាឥឡូវយើងចូលទៅមើលខាតយើងដល់ខាតយើងមានចៃអែយើងមានផ្សេងបានពួនគេហៅអីខ្លប់លេងខ្លាខ្លែនហើយតែឥឡូវផ្លេចអស់លីងខ្លាខ្លែនអូគេមានមុខទៀតអូលយដែរយ៉ោមានមុខយើងនេះណែមានមុខខឹងមានមុខសុវ័យមានមុខសញ្ញមដាក់មេដៃទៀតហើយយើងអាចឌឺដងជាមួយនឹងអ្នកដែលលេងមួយយើងបានណាតែអញ្ចឹងដឹងលេងមួយគ្នាបានគ្នាយើងបានអត់ណោមិត្តភក្តិយើងយើងដឹងដឹងណែលេងមួយមិត្តភក្តិអញ្ចឹងអ៊ីនេះ add friend នេះយ៉ោ my god យើងអាចដឹងមកមានឆោតឥឡូវយើងសុំចូលទៅមួយវគ្គទៀតតើវានេះល្អណាស់តែហ្នឹងវាមានច្រើនវគ្គតែយើងប្រវាយមីសិនឆែកនឹង5សិនពេលបាន5នឹងបានគេតោះយើងទៅចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាយាហាហា let's go ដល់លើមុនដំបូងយើងយកមុនដំបូងគេអត់ដាក់ចែអែនហ្មងដាក់ចែអែនតាមសនុកសនុកពោគេអត់ចត់ណាយើងចត់ដល់សិនគេថាយើងទៅចូលមកអញ្ចឹងគេត្រូវប្រហែលយើងហើយឥឡូវគេដាក់មកយើងត្រូវបុកឥឡូវខាងនេះក៏មានយើងត្រូវដាក់ឆ្នាំខាងដើម្បីទៅបុកចូលផ្ទៃគេតែម្ដងនេះគឺលេខនេះនៅសុំយកនេះដាក់នេះយ៉ាតែស្អល់នេះនេះគឺពេលបានយើងត្រូវភួតអញ្ចឹងទៅពេលបានណាទៅនេះទៅពេលវគ្គទៀតគឺគឺតែខ្លាំងទៅហើយកន្លែងឈៀនគឺគាត់ទៅខ្លាំងណាស់ស្គាល់ឡើងណាយ៉ាឥឡូវការពារវគ្គទៀតយើងកុំឲ្យគេប៉ះមួយសរសៃសក់បាទ
như là trông trông chạy em nó chạy em hồn kia là lấy súng đạn này ý giờ hiên hiên ở đi không hiên chỗ ý giờ ý giờ ngọt tiệt tiệt rồi ý giờ là lấy đạn này một tiệt ba chưa ờ tung ý giờ lấy ban pi ấy giờ lấy ban pin pi ấy nhưng khóa ta mua chết nhưng nhà Victoria mua chết đó chứ kèm cứ việc xăm mánh tay rưu tới việc xoay xoay khôn à kèm xoay mình tên chúng mà chúng nó mau nhé hết mà lấy là mỗi cứ không Play Store cứ đến nên cứ ở bên cái cháu thôi cái mẹ đó của cháu này chẳng nhưng có khôn à chẳng còn ai như score này là phải luôn nè thì giờ ngọc bạn ở đằng hà mình đi chẳng á yeah bữa sinh nhật kết tham số máy liên hàng khóm nhậu ban đã ơi nè ai đào đây với thằng nhậu mình thu sập ai ai rồi đây lời những thứ mất cả vì một tia dương ở ban đặc đỏ trong vẹn ấy được vú rồi thì của quá và chỉ muốn việc vật chân con trai ấy được lên một công tơ nắng lên mùi phi phi nắng nhậu đắng ấy lời chứng minh mãn đại đúng không kia giờ đã phù nữa tiệt thơ mất áo sập nè nhưng mình ấy mà đã được ngon đấy với hai dương mấy khác lẽ bóng ấy thôi thế giờ ban Victoria thì thôi dùng bấm cài bay cái này cứ giờ sao giờ xin nhạc rồi Victoria winner cứ nè là dùng ban trẻ một tiếng đã đặt thằng Amien buồn trẻ bởi dương sinh ở bởi dương lên ở Victoria từ ngõ cứ dương là ngắt ban buồn trẻ đang hỏi chuyện Pram Scan ban open mà đón yeah anh ấy cái upgrade nhưng upgrade một bông nữa yeah hot card ấy dương card được game đi tại nó nghe bục lôi bắn đi thôi yeah bất chỉ lôi bên hai bên ấy chẳng biết yo wow nhưng khôn kê lấy nhá nhưng khôn không thôi khôn ấy khôn kê lấy bàn chẳng chẳng bên tên lùi đập mũi điện oh my god anh nó đốt hero con ông clap clan rồi này hết rồi còn liên clap clan và hai chỉ còn đăng này sự hero trên thùng mây mình tặng mình ấy nhá nhé họ đăng họ liên clap lên lấy sống từ rồi lấy pram scan ý bây giờ tôi đã đi ở bàn cao trẻ chăm họp máu đi còn đi thời những chuẩn open mọi người đi những bàn đọc một mấy cạn bàn bàn này áp cái một tiệt những bao chén là mấy bàn khát thôi mày nhưng mà khát thôi mày rồi thì dù khát nhưng những đã nâng tỏ áp cái này tiệt giờ chúng bạn khát đấy là chúng áp cái này mùi dẫn nó về chúng trôi tư mà game tiết chứ cực hạ trụ tay mình đến được đi hay là trôi tư bẹt thò vẹt tiết đó dường trong đăng nữa với ô mình tí tiết vẹt đăng viên tí là thương mất rồi đừng ô đừng đã hero đại dương tầm ban mình nhấn lấy dân đặt khăn đấy dân thử lấy lốt của dân đã đấy dân thử đặt khăn nói chưa ôi lấy được thiệt là như chúng mình cảm ơn mình từ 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 ô lên cái thời của bạn chúng mình thì tới giờ hai dân lấy một cung sẽ tới giờ king mau rồi king mau rồi mày còn cung tranh bơi cung tranh bơi cung tranh giờ mày cơ yeah, to su. Wow. Chân xuyên phiên mau tiết này. Mau tiết này. Yeah. Dương mau tiết này, lấy dương xôm công tích lại này tiết. Người ta dương mình ạ tục chật lại đằng màn đấy. Nhưng thôi đã tiết. Ok, mình phí dương mình phí đấy, mình thò mà nè. Yeah, bôi. Ọt cá đấy, yeah. Lời dừng thương mất cũng tệ khăn này bạn dừng đạn thương mất ăn đi yeah wow game bây giờ lâu rồi dừng thơ rồi yeah không hẳn được đừng nhạc bán Victoria tôi tèo mình từ tèo mình my god yeah ok mau rồi yeah khi mau dừng thử đạn một tiệt yeah thương mất cũng ai cái vai dừng bục yeah cũng ai cái vai dừng bục cũng ai cái vai dừng tích nha chân thương mất cáp phiêu bật tia dương ở đất đòn mình tên dạ ưu chết đòn tí nè chết đòn tí nhưng thương mất ở ban cái mũi sân
Yeah, dương bàn tay mũi, dương ăn mình sẽ khấm, dương ăn mình sẽ khấm, để dương bàn tay mũi cứ dương ăn mình sẽ khấm anh em, dương mình ăn như thế. Yeah. Anh cứ ở cháo cứ cái hang luôn là bỏ là không khỏe. Ừ, học sụp sụp khen. Wow. Bấm cái pi ớt, khá ní dừng, bấm cái kì ớt, cái kì, bấm cái pi ớt nè. Nó lại dừng thơ mất, nhìn của mà đã được không? Bọn nhìn đi. Nhưng trong lần hồi dừng lại bấm cái pi ớt. Nhìn đạn đi đâu hỏi. Yes, dừng bấm cái pi ớt. Nhưng thử to su lao khi dừng. Một phay sức khen đi đây. Phay sức khen đi, nhưng thử to su rồi nha. Cái Yes. Winner, dừng người winner. Yo, chết over. Wow. Yes, winner. Wow, cứ chủ đầy mình lên. Ý, thầm nặng, chú mua. Chi bên anh bán ấy giờ mơ bữa sinh nhật mơ mà cha tiết thời bàn thời mơ sôm sôm bà bỏ mà chắc hẹn nhất tại là lấy sôm tơ trôi mẹ thì nó bay ơi khúc phèm phèm đi nó giờ ở đây mình dạ bay bảy tí ở đây đã trôi được không giờ mình buông đặt chạy em khăn này nhưng thời ta cũng buồn nhưng từ đấy chưa tăng của bốn như này nhưng đặt hàng này một tiệt có buồn như người ở lời tiệt ô à lỡ khăng khăng buồn ở một con buồn nổi giờ đã chạy em một tiệt what the heck đã chạy em một tiệt chạy em chồm xong say chan kê rồi mời lại cho ô cho anh này chọc hai ơ nộp chọc hai ý da hiện man to tàng ấy da hiện man to tàng ừ trong lần thả ừ dạ hai chiếc mặt lá chứ cái tịch ấy mặt lá đi cái tịch ấy nè yes dương mặt lá đi đừng cái tịch mẹn tên nha ừ Yeah, yes. Hello, you too much. Yeah. Oh, come on, hello, you too much. I think we did. With Hanyang, control, you know, that I. Hello, you mean that the tea, okay, did that the tea, get that the tea, I young did, no money. Yeah, hello, the tea, no. Boy, hold, chop guy, dig man. Hello, some tow mood it. Yeah. Chừng trong đơn hay chừng ăn không thích ăn ồ mưa một vẹn nó biết xong rồi cho bị tổ wow lấy xong đã lại không biết bây giờ không thích ăn ba mê ăn và hai chả ăn chén này thì trong những thùng mất to xù à mê rồi bạn hai chén mê mà hai chả đi hay yeah let's all học sụp sụp khen này wow wow dương thông minh rồi ôi xin nha dương xin nha thông minh xin nha chnia sáng sai bắn cái mũi tự tiêu mà nhỉ my god man bắn cái mũi tự tiêu man bắn cái mũi tự tiêu man ô trong game bắn cái mũi tự tiêu ôi my god winner kia không nào không nên chung winner của dương ảnh này kia tụi bây mình mang đi
dân bàn bình nơ này thế à lời dân xe hơi lời dân xong bà bà ông điết mùn cho bị tố dìa thế à sao à lời dân xong cho bị tố nó nói bố xin hiếp phân chất dìa lời trên biệt hôm nay bố xin hiếp phân chất công lịch chọn like thì ngó khá nế nèm tòa màn subscribe công lịch chọn subscribe hóa hào trong khơi video nó thông mấy công lịch chọn like bán cho nó nhưng thư video nó mới quay vẹt thông mấy điết dìa mình vẹt thông mấy chóng điết hói kể bà ơi xin xin điết dìa mới chẳng bữa sinh nhật trong mơ bạn đang biết không thể cho like hoặc của mình càng khó không hoặc nhận là trong lên game đang đấy liên càng khó liên được đi clip sinh nhỉ nói niệm tôi mang subscribe cũng cho subscribe họ niệm họ cũng thích đợi cái đấng không nhỉ họ chia sẻ video đi từ một phiền này không nhỉ nhung khen chi chuẩn bị video này thầm lặng bữa sinh chỉ nhung miền việt sầm đây khó trọng nè số phê tốt nhung khen chi chụp cái video cái nào bye bye.